Дзӕуджыхъӕуы Митькины номыл уынджы цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ ивынц дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Цалдӕр азы фарста алыг кӕнын къухы не фтыд. Зӕронд хӕтӕл рагӕй заууатмӕ рцыд ӕмӕ цӕрджыты тухӕнӕй мардта. Ӕппынӕдзух-иу куы тонг акодта, куы та дзы-иу дон ӕвзӕр цӕуын райдыдта. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Сӕ сӕйраг хай фӕцис. Ног труба уыдзӕн пластикӕй. Хъуамӕ 30 азӕй къаддӕр ма фӕкуса. Хӕтӕлтӕ ивд ӕрцӕудзысты сентябры кӕронмӕ. Ахӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын хъӕуы горӕты иннӕ районты дӕр. Сӕм дыууиссӕдз цӕрын. Мӕхи ацы доны хъуыддаг чи скодта, уымӕн се ппӕтӕн дӕр бузныг. Мӕнӕ ма Советон Цӕдис куы уыди, ӕмӕ трубатӕ сӕвӕрдтой ме уый фӕстӕ ныккалдтой. Йӕ сӕрдыгон ма афтӕ нӕ, фӕлӕ-иу зымӕгон схъардимӕ-иу дон сих-иу фӕндаг. Емӕ ам чидӕриддӕр бацархайдта, се ппӕтӕн дӕр бузныг уӕд.